Hiăp Adai mă mơ̆ng hră Markô čih črăn 10, glông 35 truh 45. Yakôbê hăng Yôhan, ƀing ană Zêbêđê rai pơ Yêsu hăng laĭ kơ Ñu: Ơ Nai, gơmơi čang Ih ngă brơi kơ ƀing gơmơi tơlơi gơmơi rơkâo mơ̆ng Ih. Yêsu laĭ kơ gơñu: Hơgĕt ƀing gih kiăng Kâo ngă brơi kơ ƀing gih? Gơñu laĭ kơ Yêsu: Rơkâo Ih brơi kơ ƀing gơmơi dưi dŏ, sa čô gah hnuă, sa čô gah iâu amăng kơdrưh kơang Ih. Yêsu laĭ kơ gơñu: Ƀing gih ƀu thâo ôh hơgĕt ƀing gih rơkâo. Dưi mơ̆ gih mơñum amăng mơtil Kâo mơñum, hăng pơñŭ amăng tơlơi Kâo pơñŭ? Gơñu laĭ glaĭ kơ Yêsu: Ƀing gơmơi dưi. Yêsu laĭ kơ gơñu: Gih amra mơñum amăng mơtil Kâo mơñum, gih amra pơñŭ amăng tơlơi Kâo pơñŭ. Samơ̆ bruă dŏ gah hnuă ƀôdah dŏ gah iâu, ƀu djơ̆ bruă Kâo brơi kơ gih ôh, biă dah pô pơkom brơi kơ ƀing pô pơprăp laih. Hơmư̆ anŭn ƀing 10 čô hil kơ Yakôbê hăng Yôhan. Yêsu iâu gơñu rai hăng laĭ: Gih thâo, ƀing pô arăng lăng kar hăng ƀing pô git gai ƀing ană čar kwar. Gơñu ngă khua ƀơi ƀing anŭn, hăng ƀing ngă prŏng amăng ƀing gơñu pơgô̆ gơñu luă gŭ. Amăng ƀing gih ƀu tui anŭn ôh. Hlơi kiăng ngă prŏng amăng ƀing gih, jing bĕ pô ngă na gih, hăng hlơi kiăng ngă akŏ amăng tŏng krah ƀing gih, jing bĕ pô hlŭn kơ abih bang. Kơyuadah Ană Mơnuih rai ƀu kiăng kơ arăng ngă na Ñu ôh, samơ̆ kiăng kơ ngă na, hăng brơi tơlơi hơdip Ñu pô jing nua sŏng lu mơnuih.